Meñami, meñami, echaéna. Echaéna la peteĩ orekóma 137 años la ichica 39 amo. Ndévo ikatu, ndévo nde ejapurãea, nde ko pyharépe ikatu ijapo nde la nde costilla pehẽngueáina. Ko pyharépe ikatu nde ehóma nde rodilla macetapáma hína ha nde ko pyharépe ikatu ojejapo amo nde la nde costilla pehẽngueáina. Eh, ko día pyharépe ikatu ipu el delicioso hína ha alguno atu nde, alguno atu omoĩmoĩ, alguno atu cualquier cosa ha omoĩmoĩ nde ijestávo oñembyasy carita itriste, o sea atu el día que vuelva será muy tarde. Llorará sangre algún día. No se encuentra dos veces la misma persona. Ha la oheja ko atu siete, ocho relación ma ohói. Eh, no ya a veces ya ombohyeguasu cinco, seis ya ifamilia pa, abuelo ma hína ha'e atu omoĩti ijetávo oñembyasýiti upe hague. Ndaha'éingo la anína pejekivokáti la costilla pehẽngue he'ise la oĩta nendive toda la vida. La oĩta nendive la embopiru pe pysãpẽ amoite ohóta nendive upéva la neaguantá la taha'e tereko la tereko la oĩta nendive upéva he'ise la costilla pehẽngue. Alguno okonfundipa voi la icostilla pehẽngue. Ndéko a veces ejuhu la tapeku'ái ñandéko ja nañambopiru pe pysãpẽ ñamanóme eho eguata, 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 eho hína. Ha pe eguatahápe nde heta mba'e ejuhúta, ani ekonfundi la imo'ã la ndéko a veces Ñandejára ojuhuka nde tape pono ekapu nde lómo. Si ivaíta una demonio patulácha nde aku ha ejuhu pe la nde costilla pehẽngue gua'u eaguantá aiko. A veces nde alguno tokonfundíma, ndéko a veces ejuhu el delicioso ejapo hag̃ua nde, pono ekapu nde lómo. Alguno toñokonfundi oryryipáma ndaikatuvéima oiko hese'ỹ. Alguno osẽ vai ha ja ojeisuiciaite ramo. Ha la icostilla pehẽngue katu ho'a chugui chupe pe yvy hína, ho'u yvy hína pe esquina. Upéva la icostilla pehẽngue hína. Ha ha'e ja ojeisuiciaite moi ha noha'arõi la nome'ẽi tiempo. Ñandejára capaz penemba'yru katu. Ha'e ome'ẽnte peẽme el delicioso pejapo hag̃ua hína peẽ katu pejagarramo otra cosa. Ha la costilla pehẽngue katu okorre pe orilla. Kaña. Hasy'íngo por un lado ja porque la ñane costilla pehẽnguépe ja og̃uahẽ ja llavero cha osaingopa che mitã iku'áma ruguasu cha mitã hapykuéri oúhína po detalle'íngo upéva la iñimportante ko ou ivendi ivendi'i cinco seis oúhina ja po la iñimportante ou la ñane costilla pehẽnguã la oĩ ñande kóta no importa la mba'éichapa si la mitãme g̃uarãngo Ñandejára oanticipa voi la ho'úva nde aceptántema oúie.